A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc Fi^li^bin Guoqv naaiv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Yiem haaix Tin-Hungh heuc jienv lorz meih, ninh hnamv haic meih, maiv oix bun meih dingx laaih. Meih hiuv nyei fai Tin-Hungh korv-lienh hnamv meih, maiv oix bun meih gorngv jauv yiem naaiv baamh gen. Oix zuqc goiv hnyouv nyiemv zuiz zoux horpc Tin-Hungh. Gorngv meih goiv hnyouv, Ziouv zungv bueix zipv meih nzuonx. Ziouv duqv njien-youh orn-lorqc haic yiem Ziouv nza'hmien. Meih namx hnyouv yaac leih go Ziouv Tin-Hungh. Caux ziangh hoc aqv, jiez sin daaih nzuonx lorz Njoux Ziouv. Baengh orn hnoi mienh muoz-doic aac, yie Li Zaan tov za'yietv taux mbuo dauh dauh mienh muoz-doic, maiv gunv mbuo yiem haaix norm guoqv orqc, muangx ganh wuov dienx taaih, muangx ganh Facebook yietc zeiz se orqc, a'hneiv haih zipv meih mbuo yiem naaiv buangh doic. Nor jangx mbuo haiz jiex naaiv diuh nzung se orqc, meih yiem haaix nor mbuo hiuv aqv, mbuo corc yiem naaiv norm houx-dauh orqc, mbuo gengh nyei laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haic, maiv gunv mbuo yiem haaix, yietc zeiz orqc mbuo haih lomh nzoih nyei muangx Ziouv nyei waac. Se naaiv orqc wuov yiem wuov Meiv Guoqv mienh muoz-doic nyei domh mienh nyei wuic nor, ninh mbuo houx-dauh gorngv, meih yiem haaix? Orqc, mbuo jangx duqv nyei fai wuov, jiex daaih wuov fin-saeng gorngv taux haaix nyungc? Za'gengh orqc, mienh muoz-doic meih mbuo jangx duqv longx haic. Mv baac se gorngv haaix dauh mienh muoz-doic ih hnoi benx daauh hnoi meih muangx nor, nziex meih hnamv mengh baeqc mv bei gorngv, fin-saeng gorngv taux haaix? Nor fin-saeng gorngv haaix yiemc Ging-Sou nor orqc, naaiv yiem wuov Matv^taai Sou da'5 zaang 14 mingh taux 16, se gorngv taux dangx nyei jauv orqc. Weic haaix diuc gorngv dangx nor? Gorngv mbuo maaih Ging-Sou koi daaih Matv^taai Sou da'5 zaang 14 mingh taux 16. Naaiv orqc mbuo lomh nzoih doqc oc. 14 gorngv, Meih mbuo se hnangv njang weic ziux lungh ndiev mienh. Yietc norm zingh yiem wuov mbong-ningv maiv haih bingx maiv mbueiz mienh. Yaac maiv maaih mienh dimv ziec dangh daaih zorqv tongv gopv jienv dangh daaih don dangh nyei baaih ziux njang hietc biauv mienh. Meih mbuo yaac oix zuqc hnangv dangh nor ziux lungh ndiev mienh. Hnangv naaic, ninh mbuo buatc meih mbuo zoux nyei kuv sic ziouc taaih meih mbuo nyei tin-dorngh Diex. Mbuo duqv haiz fin-saeng gorngv daaih i nzunc naaiv, ih hnoi benx da'faam wuov nzunc. Nor fin-saeng duqv gorngv taux ziex nyungc jauv nyei, se nyei fai gorngv taux mbuo benx dangh, dangh se Tin-Hungh bun mbuo don jienv yiem wuov gu'nguaaic baaih weic haaix diuc, weic haih ziux njang nor orqc. Nor ziux njang bun haaix dauh? Ziux njang bun mbuo nyei hmuangv doic. Aqc nyei bun hmuangv doic, mv baac mbuo maiv haih tuix bouh orqc. Nor se gorngv mbuo benx dangh mv maaih youh nor se mv lamh longc, mv baac se gorngv haaix dauh maaih njang nor, haaix dauh yaac buatc nyei bingx mv mbueiz nor orqc, bingx maiv mbueiz nor, hnangv yietc norm zingh yiem wuov mbong-ningv nor, nor bingx maiv mbueiz nor. Ziouv Yesu gorngv Ziouv Yesu se benx njang nor, se gorngv haaix dauh gan Ziouv wuov dauh mienh haih mangc duqv buatc nyei nor orqc. Nor naaiv yiemc Ging-Sou gorngv, mienh naaic diemv ziec dangh daaih maiv maaih dauh zorqv tongv gopv jienv. Tongv nyei a'leiz se haaix nyungc? Juix naaiv ziangh hoc bun mbuo lomh nzoih muangx wuov fin-saeng gorngv. Yiem haaix Yesu baix gong bun meih, meih yiem baamh gen la'kuqv Ziouv nyei en fai? Meih hiuv nyei fai meih nyei jaa-dingh yietc zungv Ziouv ceix bun meih, maiv zeiz bun meih douc gaax. Maiv dungx Yesu oix mbuo nyei njang bun mbuo nyei kuv sic hinc cuotv, mv baac laaix mbuo maaih tongv camv daaih, nqopv jienv liuz nzuonx hnoi mbuo zoux nyei jauv mv buatc aqv. Yesu ziouc caux fiem mbuo, nza'heix mbuo yiem maiv horpc. Maaih deix nziex buatc nyei mv bei, tongv camv haic mv bei, yiem zuqc wuov tongv nqopv jienv nyei dorngx. Mbuo buatc fangx nyei haic, yie zorqv daaih yie nqopv jienv mbuo ganh aqv, yie nqopv jienv mbuo ganh, yie nqopv jienv mbuo ganh aqv. Mbuo nyei longx nyei jauv mv cuotv aqv, maiv haih hinc cuotv aqv. Yesu daaih gorngv mv maaih haaix dauh hnangv naaic zoux. Mv baac Yesu nyei naamh nyouz zoux nyei wuov nyungc, za'gengh diemv dang nyei mienh aeqv, mv zoux lorqc. Mv baac Yesu mienh zoux nyei nyungc. Bieqc hnyouv yie gorngv nyei haic, za'gengh dang naaic nor maiv haaix dauh zoux nyei, za'gengh don dang nyei baaix gu'nguaaz. Mv baac mbuo Giduc mienh mbuo benx Yesu nyei naamh nyouz nor mbuo zoux nyei nyungc. Ni, zipv daaih, zipv daaih, zipv daaih, ziouc gau mangc mv buatc haaix ndau. Maaih deix duqv zipv Tin-Hungh fuqv camv daaih, Tin-Hungh nyei fuqv aengx benx guaix ngoic la'nyauv mbuo. Gomv jienv mbuo mangc mv buatc haaix ndau, jiex naaiv nziangc zuqc Tin-Hungh fuqv, jiu nziangc zuqc Tin-Hungh fuqv, ziouc naaic mangc mv buatc haaix ndau. Ga'ndiev zaux caaiv jienv Tin-Hungh nyei fuqv. Yie gorngv nzengc maaih deix maiv nangc buatc caux mv bei. Tin-Hungh nyei fuqv haih zoux bun mbuo maiv nitv Tin-Hungh nyei, sienx nyei fai? Tin-Hungh nyei fuqv ndui jienv faaux liuz lorz mv buatc Tin-Hungh aqv, weic zuqc kungx buatc Tin-Hungh nyei fuqv, win bun nyei Tin-Hungh fuqv. Benx mingh duqv nyei, gengh buatc hnangv naaic nyei. Maaih buonc mienh nor, zinh ndaangc jomc nyei. Yie buangh sic naaic daaih daux gaux loh, daux gaux tov mienh tengx daux gaux. Naaiv gengh buangh zuqc sic kouv haic, jomc kouv ga'naanh, gaav zaeqv mienh yaac maiv bun oc. Yie ziex hnyangx zuangx maeqc longx diqv dien duqv deix zinh nyaanh daaih hnangv haaix nor, jiez gorn hoqc maaiz maaic, nzuonx haaix, daux gaux muonz mv daaih aqv, maiv qangx, maiv qangx daaih aqv. Zoux mingh zoux daaih leiz-baaix hnoi gunv zoux gunv saa, gunv zoux gunv saa weic zuqc saeng-eix wangc. Saeng-eix wangc, saeng-eix wangc daaih zinh naaic mv daaih zoux leiz-baaix aqv. Mv buatc mi'aqv. Ziouv Yesu nyei za'eix oix mbuo yiem duqv horpc. Ging-Sou gorngv oix zuqc yiem puix yiem njang nyei mienh. Yiem E^fe^so, Baulo gorngv, Yesu ginv mbuo daaih zoux njang, mbuo zuqc yiem puix. Yiem puix aqv. Maaih ziex nzunc mbuo maiv yiem puix cingx daaih oix zuqc maaih hoc dauh meih yiem haaix nyei. Zeiz nyei haic. Se gorngv maiv naaic nor, mbuo daaih yietc liuz hnangv nor yiem. Yie laengz zingh gau meih mbuo yietc zungv njiec buonv mbu'ziex orqc, daaih naaiv mbu'ziex orqc, yietc laanh mienh mbu'ziex orqc, 90 ndorn, zeiz nyei fai? Mv siepv deix fiuv-form nzuonx naaiv aengx mbu'ziex orqc, 100 ndorn, maaih deix ginv 100 ndorn ni, weic zuqc oix hiuv duqv gorngv ninh yiem haaix aqv. Zeiz nyei haic. Oix hiuv duqv gorngv ganh naaic yiem haaix, oix hiuv. Yesu hnangv nor gorngv aqv. Yo^han Sou 8 zaang 12 yiemc, Yesu aengx njaaux zuangx mienh. Ninh gorngv, Yie se njang ziux baamh gen. Haaix dauh gan yie, wuov dauh yietc liuz maiv zuqc yangh hmuangx gu'nyuoz, zungv duqv njang ziux ninh nyei maengc. Ziouv Yesu zoux njang. Haaix dauh maaih Ziouv Yesu yiem ninh nyei maengc, ninh gan longx Yesu, muangx Yesu nyei waac, Yesu oix yiem ninh nyei maengc ziux njang hinc cuotv daaih. Yesu laengz nyei waac, haaix dauh yaac zeiz, m'sieqv m'jangc gox lunx, haaix dauh gan yie, gan Yesu, zuotc Yesu nyei nyungc, bun Yesu zoux Ziouv gunv, wuov dauh zungv duqv njang ziux ninh nyei maengc. Ziouv Yesu hnangv naaiv gorngv. Ziouv Yesu nyei za'eix njaaux mbuo, oix mbuo hiuv duqv mbuo ganh liuz bun mbuo haih yiem duqv horpc. Mbuo yiem puix Tin-Hungh. Mbuo nyei maengc naaic yiem puix Tin-Hungh liuz naaic, da'faam nyungc se Ziouv Yesu oix mbuo zoux nyei se oix bun mienh taaih Tin-Hungh. Ziouv Yesu oix bun mienh taaih Tin-Hungh se gorngv mbuo yiem duqv horpc, ei jienv ninh nyei za'eix yiem naaic, Tin-Hungh nyei mbuox duqv taaih. 16 yiemc, Meih mbuo yaac oix zuqc hnangv dang nor ziux lungh ndiev mienh. Hnangv naaic, ninh mbuo duqv buatc meih mbuo zoux nyei kuv sic ziouc taaih meih mbuo nyei tin-dorngh Diex. Mbuo sienx kaux Yesu nyei mienh, mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, mbuo oix bun mienh taaih mbuo nyei tin-dorngh Diex nyei fai? Oix nyei lorqc. Daaih naaiv mv deix naaiv yietc zungv oix nyei. Se gorngv mbuo oix nyei nor, mbuo zuqc yiem horpc, yiem puix dongh Ziouv Yesu oix mbuo yiem wuov norm dorngx. Oix bun mbuo da'hoqc nyei jauv se gorngv taux meih yiem haaix se da'yietv. Ziouv Yesu oix mbuo zoux njang aeqv, yiem wuov hlang nyei dorngx, beiv hnangv yietc norm zingh yiem wuov gu'nguaaic mbong-ningv nor. Oix bun mbuo ngaengc nyei zoux sic zoux daaih bun mienh zieqv duqv mbuo gengh benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Mbuo za'gengh maaih Ziouv Yesu yiem mbuo nyei maengc hinc cuotv. Da'nyeic nyungc aeqv, Ziouv Yesu gorngv oix mbuo zoux dang, ziux biauv zong mienh, aengx ziux jiu-baang doic, aengx ziux cuotv mingh taux lungh ndiev mienh. Mbuo haih ziux duqv se mbuo mv dungx zorqv tongv nqopv mbuo ganh nyei ziangh maengc. Mbuo oix zuqc zorqv nyungc-nyungc dongh wuov haih dangv zuqc mbuo nyei njang fai nqopv zuqc mbuo, mv bun mbuo hinc mbuo zoux nyei nyungc-nyungc se weic bun mienh taaih mbuo nyei tin-dorngh Diex. Mbuo zuqc naaic gaax mbuo ganh, yie duqv muangx liuz Ging-Sou aqv, yie yiem haaix? Yie za'gengh ei jienv Yesu njaaux gorngv oix bun yie zoux norm njang yiem hlang nyei dorngx, yie hnangv naaic nyei fai jiex daaih wuov? Fai yie haiz jiex daaih wuov yie maiv duqv hnangv naaic, jiex mingh yie oix goiv hnyouv bangc Tin-Hungh nyei qaqv, yie oix yiem horpc. Yie za'gengh oix yiem hlang nyei hnangv yietc norm zingh yiem mbong-ningv gu'nguaaic nor. Gorngv mbuo mbuox Tin-Hungh gorngv, Ziouv aac, yie za'gengh oix hnangv naaic. Jiez gorn ih muonz mv zaih, jiex daaih wuov m'nziex mbuo yiem maiv horpc, mbuo yiem dorngc dorngx. Tin-Hungh oix mbuo yiem hlang nyei hnangv yietc norm zingh yiem mbong-ningv gu'nguaaic, mv baac mbuo maiv kangv hnangv naaic. Ih muonz goiv hnyouv aqv. Tin-Hungh buatc mbuo nyei hnyouv, Tin-Hungh yaac oix tengx mbuo. Hnangv yie oix loc gorngv nor, mbuo za'gengh tov, Tin-Hungh za'gengh bun mbuo. Yie hnangv dang nor yiem baaih gu'nguaaic fai? Yie zoux nyei sic haih bun yie nyei hmuangv doic taaih Tin-Hungh nyei fai? Jiex daaih wuov yie hnangv haaix nor? Yie nyei fu'jueiv buatc yie mbuo i hmuangv hnangv haaix nor? Jiex daaih wuov hnangv haaix nor? Da'beiv daaih mba'ong-gouv mba'ong-nyeiz fai? Daaih mba'ong-gouv paengx, daaih mba'ong-nyeiz tor jienv nzox lomz lomz nyei wuov fai? M'sieqv dorn zoux mba'ong-nyeiz ni oc. Jangx dorn zoux mba'ong-gouv paengx daaih daaih nor, mba'ong-nyeiz tor nzox nor, mba'ong-gouv biaux mi'aqv, cuotv biauv mi'aqv. Huotv haic, zuei norm gorqv, zuei norm gorqv, daaih norm biauv opv nyei daaih, oix longx naaiv daaih zuqc biaux hnangv. Gorngv hnangv nor, mbuo maiv haih zoux njang ziux mbuo nyei hmuangv doic aqv. Mbuo bangc Tin-Hungh, kaux Tin-Hungh, mbuo zuqc zoux horpc nyei. Jiu-baang mienh mangc jienv mbuo, mbuo maaih kuv nyungc zeiv jiu-baang oix zuotc. Mbuo hnangv haaix nor jiex daaih wuov, jiu-baang mienh buatc mbuo nyei hmuangv doic liuz ceng Tin-Hungh nyei fai? Fai buatc mbuo nyei hmuangv doic liuz haiz ganh za'gengh haiz la'nyauv nzengc fai? Mbuo maaih haaix nyungc nqopv jienv mbuo nyei fai? Mbuo maaih haaix nyungc nqopv jienv yie ganh nyei fai? Naaic mbuo ganh aqv. Mv dungx tengx mienh muangx doz. Zinh ndaangc yie zoux Janx nyei fin-saeng wuov, Janx mv nqemh hec yie mingh tengx ninh mbuo zoux ninh fin-saeng nor, kuv jangx hoqc zoux gong. Mbuo daaih naaiv ndortv nyaanh camv nyei, mv dungx muangx doz div ganh dauh oc. Muangx norm nyungc zeiv. Yie yangh jienv jauv jiex mingh, ziouc haiz i dauh Janx-gux yangh jienv jauv daaih. Wuov dauh ziouc naaic wuov dauh, ป้า วันนี้ได้หยังพ่อง? Ih hnoi duqv haaix nyungc naaic? Muangx gau Ging-Sou duqv haaix nyungc naaic? Wuov dauh ziouc dau, ดา วันนี้สะดายแต่สะดายว่า อันป้าแดงบ่มา พระคำวันนี้นี่เหมาะสำหรับป้าแดงขนาดนั้น แต๊ๆ เลยนะ Gorngv yie korv-fiqv gorngv ih hnoi ป้าแดง mv daaih, ป้าแดง maaih dauh Janx nyei mbuox heuc แดง, ป้า se benx, mbuo gorngv juoqc siqv mv daaih. Korv-fiqv gorngv ih hnoi naaiv se, ih hnoi Ging-Sou puix gorngv juoqc siqv, juoqc siqv ninh maiv daaih aqv. Ih hnoi maiv maaih haaix dauh tengx ganh dauh muangx saah. Jangx zuqc biauv dauh gux, wuov dauh ong fai wuov dauh gorx, wuov dauh nziex, ga'sie korv-fiqv gau ninh mv daaih. Yie zungv laengz tengx ninh cuotv nyaanh lorqc, yie qiex duqv nor aac. Mbuo muangx zunh doz muangx naaic mbuo ganh oc. Oix bun mienh taaih Tin-Hungh nyei fai? Oix nor zorqv gau mbuo nyei tongv, zorqv guangc mingh. Yiem hlorpc, yiem hlang, hnangv dang, yiem dang yiem baaix, mienh ndongc haaix zungv caux jienv mbuo taaih mbuo nyei lungh zaangc Diex lomh nzoih daux gaux. Ziouv Tin-Hungh aac, Ziouv, laengz zingh taux Ziouv Tin-Hungh. Ziouv hnamv yie mbuo taux daauh taux mueiz. Ziouv za'gengh oix tengx yie mbuo. Ziouv Yesu meih daic div yie mbuo, oix bun yie mbuo yiem horpc, yiem puix meih nyei za'eix, weic bun mienh taaih lungh zaangc Diex, weic bun mienh duqv zipv fuqv yangh yie mbuo nyei maengc liouc taux ganh dauh, bun yie mbuo dauh dauh muangx liuz nyei mienh haih dorh mingh longc naaic ganh liuz zorc ganh, longc Ziouv nyei waac zorc ganh, weic bun dauh dauh haih ei Ziouv nyei waac zoux, ziouc bun Ziouv duqv zipv njang-laangc, ziouc bun ninh mbuo ganh nyei maengc haih yiem duqv horpc, haih ceix ganh nyei hmuangv doic, haih ceix jiu-baang, aengx bun lungh ndiev mienh haaix dauh haiz cuotv yaac ceng Ziouv nyei cing-nzengc mbuox. Tov Ziouv ceix fuqv Ziouv nyei waac, ceix fuqv dauh dauh muangx nyei mienh. Laengz zingh Ziouv. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv ceix fuqv meih mbuo yietc zungv. Norm zaangc douc aav lamh daaih, tov yiem hmuangx haic nyei wuom-muonc, hnangv nduqc laanh mienh gunv bung jienv mingh, maiv maaih haaix dauh buatc haaix nyungc nzauh aqv. Ninh mangc yie mbuo nyei sin-peix. Maiv haaix dauh dongh hnyouv nzauh haic, fai maiv haaix dauh dongh zuov zien hnamv. Orn hnyouv nyei waac bun mbuo ganh mingh longc dungx zuov. Yietc dauh yiem Ziouv, mbuo mengh duqv bungx nqoi. Yietc norm sin hnangv fongc horc bun Ziouv Tin-Hungh. Yietc norm lingh wuonh, yietc nyungc sienx fim nyei jauv, yietc zungv gapv jienv yiem Ziouv Tin-Hungh. Giduc se benx zien nyei njang, dongh dorh jauv yiem hmuangx baamh gen. Mbuo dauh dauh sienx Tin-Hungh oix zuqc zanc hnyouv jiex lomh nzoih zunc Ziouv nyei mbuox bun lungh ndiev mienh. Gong-bou se maaih camv haic, fungx bun Tin-Hungh tengx dorh mbuo. Nanv jienv mbuo lomh nzoih jiu tong, Tin-Hungh nyei zien hnamv yietc liuz maiv haih goiv yienc. Yietc dauh yiem Ziouv, mbuo mengh duqv bungx nqoi. Yietc norm sin hnangv fongc horc bun Ziouv Tin-Hungh. Yietc norm lingh wuonh, yietc nyungc sienx fim nyei jauv, yietc zungv gapv jienv yiem Ziouv Tin-Hungh. Hnangv norm dang. Mbuo gengh nyei laengz zingh fin-saeng camv haic. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo ih hnoi mbuo muangx liuz Ziouv nyei waac naaiv bun mbuo zaah mangc gaax mbuo ganh maaih haaix nyungc tongv mbuo zuqc zorqv cuotv mingh. Mbuo yaac duqv gorngv taux dangh haih ziux njang duqv oix zuqc maaih youh. Mbuo gorngv taux gorngv Ziouv Tin-Hungh beiv mbuo hnangv dang se oix Ziouv Tin-Hungh bou mbuo faaux wuov dang baaix don jienv. Mv baac se gorngv mbuo maiv dinh youh, oc, mbuo mv maaih youh, mbuo yaac maiv haih ziux njang duqv. Mbuo mv haih maaih njang yiem mbuo nyei maengc weic zuqc mbuo se benx zuiz-mienh. Mv baac gorngv mbuo maaih Ziouv Yesu yiem mbuo nyei hnyouv, oc, mbuo zoux nyei sic, Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo bun qaqv mbuo, mbuo ziouc haih zoux njang nyei jauv. Zeiz nyei oc, mbuo gorngv taux njang nor se benx longx nyei jauv, oc, gorngv taux hmuangx nor se benx maiv benx nyei jauv. Mbuo duqv haiz fin-saeng gorngv daaih longx haic nyei, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun mbuo mv dungx kungx haiz gorngv naaiv fin-saeng njaaux longx haic, ceng fin-saeng liuz gaux aqv. Mv baac tov Ziouv Tin-Hungh nyei Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv orqc, bun mbuo haih ziux njang bun ganh dauh, ziux njang bun mbuo nyei hmuangv doic, weic bun Ziouv Tin-Hungh duqv taaih nor orqc. Naaiv aqv, mienh muoz-doic, mbuo nyei maengc naaic mbuo yiem mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh daaih naaic, mbuo yiem weic bun Ziouv Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc yiem mbuo nyei maengc. Mbuo haiz fin-saeng gorngv taux wuov Ziouv Tin-Hungh nyei fuqv naaic yaac haih benx tongv nqopv mbuo. Hnangv naaiv orqc, yie buatc norm deic-bung benx norm deic-bung, dongh wuov Ziouv Tin-Hungh za'gengh yaac ceix fuqv bun camv gorx. Maaih lai-hnaangx yaac nyanc nyanc mv hingh, zoi guangc, orqc, lui-houx yietc zuqv maiv hingh. Mv daan gorngv norm deic-bung dongh yie yiem hnangv, mv baac Meiv Guoqv yaac fih hnangv. Mv baac hnangv haaix nor, mienh leih go Ziouv, mienh maiv qiemx zuqc Ziouv aqv. Mangc mv buatc Ziouv weic zuqc Ziouv nyei fuqv hnangv haaix nor benx tongv gomv nzengc ninh mbuo, hnangv fin-saeng gorngv nor. Mienh muoz-doic, mbuo janx zuqc orqc, zinh ndaangc mbuo ndongc haaix jomc, ih zanc Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv mbuo nyei liemh ndeic, bun mbuo maaih gaux maaih nyanc nor, mbuo gengh yaac laengz zingh Ziouv. Nor se gorngv Tin-Hungh maiv bun mbuo butv zoih nor, mbuo maiv dungx faix hnyouv orqc, weic zuqc Ziouv Tin-Hungh hiuv nyei ziex nzunc naaic zinh nyaanh naaic benx yietc norm tongv daaih gomv jienv, mbuo mv haih buatc Ziouv Tin-Hungh nyei en, mv buatc Ziouv Tin-Hungh nyei njang-laangc. Mienh muoz-doic, janx naaiv diuh nzung mbuo haiz naaiv gorngv hnangv norm dang nor aav lamh deix daic, bun mbuo ih hnoi zaah mangc gaax gorngv mbuo benx zaang dongh wuov maaih youh buangv nzengc fai youh aav lamh deix nzengc aqv. Zeiz nyei orqc, dangh qiemx zuqc dinh youh nor, hnangv naaiv mbuo hnoi-hnoi yaac qiemx zuqc dinh Ziouv Tin-Hungh nyei waac yiem mbuo nyei maengc. Oix gorngv taux dang yaac gorngv taux youh naaiv, yie jangx zuqc Ziouv Yesu gorngv norm waac-beiv mbuo jangx duqv nyei fai? Gorngv taux maaih 10 dauh m'sieqv dorn, maaih biaa dauh orqc youh mv gaux za'naaic hnangv haaix nor. Matv^taai Sou 25 zaang, a'jang fin-saeng gorngv wuov Matv^taai Sou da'hmz zaang. Ih zanc nor Matv^taai Sou 25 zaang gorngv taux 10 dauh m'sieqv dorn nyei waac-beiv. Naaiv aqv nor, Ziouv gorngv nyei jauv nor, Ziouv nyei waac-beiv se mv zeiz a'leiz hnangv naaiv mbuo ziux njang. Mv baac orqc, yie hnamv taux gorngv se gorngv mbuo maiv youh, mbuo mv duqv mbenc ziangx, mbuo mv maaih njang yiem wuov Ziouv Yesu daaih wuov norm hnoi nor, mbuo ziouc kouv aqv. Maiv gunv mbuo mingh jiu-baang, mv baac hnangv haaix nor, mbuo mv maaih youh yiem mbuo nyei maengc, se mv maaih Ziouv nyei waac yiem mbuo nyei maengc, mv maaih Ziouv Yesu yiem mbuo nyei maengc nor orqc, za'naaic maiv haih ziux njang duqv. Nor mbuo piatv Ziouv nyei en nor, gengh nyei korv-fiqv haic. Maaih ziex dauh nyei mingh leiz-baaix dorngh hietc seix, mv baac ninh mbuo piatv mv duqv Ziouv nyei en, gengh nyei korv-fiqv haic. Nor Ziouv Tin-Hungh yaac beiv mbuo dauh dauh sienx Ziouv Tin-Hungh, mbuo hnangv siang-mbuangz nor, Ziouv Tin-Hungh hnangv siang-laangh. Orqc, nyei a'leiz naaic, siang-laangh siang-mbuangz mbuo dorng jaa nyei hnoi benx wuov hnangv nor, nzauh nyei hnoi zeiz nyei fai? Maiv zeiz orqc. Benx njien-youh orn-lorqc nyei hnoi, nyanc hoc nyei hnoi aqv. Naaiv aqv, Ziouv cingx daaih beiv mbuo benx siang-mbuangz. Nor siang-mbuangz nzueic nyei, naaiv orqc, zorng jienv mbuo Iu-Mienh lui-houx nzueic gauh aqv, mbuo benx Iu-Mienh nor, mbuo benx siang-mbuangz nor, mbuo zungv zuqc mbenc lauh nyei orqc, congx mbuo nyei lui-houx. Orqc, nor mbuo mangc gaax orqc, naaiv Ziouv gorngv hnangv nor, 10 dauh m'sieqv dorn nyei waac-beiv nor, naaiv gorngv, Tin-Hungh daaih zoux Ziouv gunv mienh wuov zanc, beiv 10 dauh m'sieqv dorn bouh jienv youh dang cuotv mingh zipv siang-laangh nor. Wuov deix sieqv dorn maaih biaa dauh hngongx weic haaix diuc? Liuz maaih biaa dauh guai. Weic zuqc Ging-Sou gorngv hngongx wuov deix bouh jienv dang mingh mv baac maiv dorh youh mingh mbungh. Guai wuov deix bouh jienv dang aengx zorqv youh dapv baengh dorh jienv mingh. Wuov deix m'sieqv dorn zuov lauh nyei, maiv buatc siang-laangh daaih, ziouc m'njormh da'hatv ziangh naaic m'njormh nzengc. Naaiv mbuo buatc gorngv youh haih nzengc duqv, zeiz nyei fai? Hnangv naaiv orqc, mbuo mv dungx gorngv se, O, yie sienx Ziouv Tin-Hungh daaih, yie hiuv duqv Ziouv nyei jauv, yie mv zuqc mingh zoux leiz-baaix, yie hiuv mi'aqv. Ziouv Yesu se benx Tin-Hungh nyei Dorn, mbuo naaic hnangv gaux aqv. Se maiv zeiz. Hnoi-hnoi mbuo zuqc hoqc hiuv Ziouv nyei jauv. Orqc, maaih ziex dauh ninh mbuo hnangv nor nor, za'naaic hnangv haaix nor, ninh mbuo sienx fim mv hlo faaux, za'naaic daic mingh, za'naaic piatv Ziouv nyei en, mv duqv Ziouv njoux. Naaiv mbuo daaih mangc Ging-Sou naaiv orqc, nor hnangv naaiv maaih biaa dauh maaih youh buangv nzengc dang mv baac corc aengx zorqv deix dapv jienv baengh mbungh jienv nor, mv baac maaih biaa dauh maiv dorh daaih mbungh, hnamv daaih gaux aqv, an jienv dang youh mbuoqc naaiv gaux aqv, mv zuqc mbungh haaix nyungc aqv nor orqc. Za'naaic hnangv haaix nor? Ging-Sou gorngv, Taux ndaamv muonz maaih qiex heuc jienv gorngv, Siang-laangh taux aqv loh, daaih zipv ninh aqv. Wuov deix 10 dauh m'sieqv dorn nyie daaih liuc leiz ninh mbuo nyei dang. Hngongx wuov deix mbuox guai wuov deix, Tov bun deix youh yie mbuo. Yie mbuo nyei dang aav lamh deix daic aqv. Guai wuov deix dau, Gamh nziex youh maiv gaux bun meih mbuo caux yie mbuo lomh nzoih longc. Meih mbuo oix zuqc mingh wuov maaic youh nyei dorngx maaiz. Naaiv aqv, wuov deix tov wuov deix nyei youh, mv baac ninh mbuo gorngv ninh mbuo maiv maaih gaux bun, tov zuiz aqv, kungx maaih gaux yie mbuo ganh nyei hnangv. Naaiv orqc, mienh muoz-doic, mbuo muangx Ziouv Tin-Hungh nyei jauv, mbuo maiv haih muangx weic ganh dauh. Hnangv fin-saeng gorngv dungx muangx weic wuov juoz siqv nor, baa-ndaengx nor, gorngv yie haaix nor gorngv nor, aengx gorngv taux nyanc hnaangx, mbuo mv haih nyanc weic ganh dauh orqc. Mbuo nyanc mbuo beuv, haaix dauh nyanc haaix dauh beuv. Zipv Ziouv Yesu benx mbuo nyei Ziouv, mv zeiz gorngv mbuo nyei domh mienh zipv mbuo ziouc duqv zipv aqv. Maiv zeiz orqc. Domh mienh zipv ninh mbuo duqv njoux, fu'jueiv gorqv-dauh oix zuqc zipv Ziouv Yesu, gorqv-dauh benx gorqv-dauh nyei. Hnangv naaiv deix orqc, ninh mbuo mv haih bun youh ganh dauh, ninh mbuo maaih ninh mbuo youh hnangv. Liuz hnangv haaix nor ga'fiqv haic orqc. Ging-Sou gorngv, hngongx wuov deix sieqv dorn ziouc mingh maaiz youh, maiv gaengh nzuonx, siang-laangh taux daaih aqv. Liuc leiz ziangx wuov deix biaa dauh ziouc gan jienv siang-laangh bieqc mingh nyanc cing-jaa hnaangx. Gaengh ziouc guon jienv aqv. Nqa'haav hngongx wuov deix sieqv-dorn taux daaih ziouc heuc, Domh gorx aac, domh gorx, koi gaengh bun yie mbuo bieqc oc. Siang-laangh dau, Yie gorngv zien nyei, yie maiv hiuv duqv meih mbuo. Yesu aengx gorngv setv mueiz waac, Hnangv naaic, meih mbuo zuqc ging hnyouv mbungh jienv, weic zuqc meih mbuo maiv hiuv duqv wuov norm hnoi wuov norm ziangh hoc. Naaiv orqc, mienh muoz-doic, maiv haaix dauh hiuv duqv haaix norm hnoi Ziouv Yesu oix njiec daaih naaiv lungh ndiev. Liuz aengx yietc nyungc mbuo yaac maiv hiuv gorngv haaix norm hnoi mbuo dangx qiex. Naaiv maaih deix gorngv, O, yie henv nyei, yie corc lunx nyei, maiv benx haaix nyungc. Mv baac maaih deix naaic henv nyei, mv baac hnangv haaix nor, ih ndorm niouv nzie jienv cuotv mingh hnangv zungv mv nzuonx aqv, cie zong zuqc daic fai orqc, liemh zeih butv wuov mba'nziu baengc wuov nor, liemh zeih daic duqv. Maiv gunv lunx maiv gunv gox, mbuo haih piatv Ziouv nyei en. Hnangv naaiv orqc, mienh muoz-doic, bun mbuo orqc benx norm dang dongh wuov maaih youh ziux Ziouv Tin-Hungh nyei njang, ziux nzengc mbuo maaih siang-youh bieqc daaih, zanc-zanc yaac maaih youh buangv, maaih Ziouv nyei waac buangv yiem mbuo nyei maengc. Ganh dauh maaih cie, mbuo mv maaih mv benx haaix nyungc, mv baac longc jienv haic nyei, mbuo maaih Ziouv Yesu, mbuo maaih Ziouv Yesu nyei waac yiem buangv mbuo nyei maengc, bun mbuo ziux njang, bun ganh dauh taaih Ziouv Tin-Hungh nyei mengh. Naaic gaax mbuo oix gorngv, Yie yiem haaix se yie nyei sienx fim yiem haaix, yiem zuqc dorngx nyei fai? Naaiv orqc, da'nyeic nzunc mbuo daaih muangx fin-saeng gorngv oc. Oix zuqc ging hnyouv daux gaux. Oix zuqc ging hnyouv daux gaux. Maiv bun mienh maaih ziangh hoc. Maiv bun mienh maaih ziangh hoc. Mbenc ziangx yaac faix fim. Mbenc ziangx yaac faix fim. Oix zuqc muangx Ging-Sou nyei waac. Oix zuqc muangx Ging-Sou nyei waac. Ging-Guoqv benx hnangv cing-nzengc sieqv-dorn, haaix dauh maaih cong-mengh nyei bungx njien-youh, mienh hngongx biaa dauh, naanc jiez dangh maiv maaih youh dinc, naanc jiez dangh maiv maaih youh dinc. Mbenc ziangx hnyouv sin zaangc mbau. Mbenc ziangx hnyouv sin zaangc mbau. Maiv dungx sueiv se hnyouv sic. Maiv dungx sueiv se hnyouv sic. Bun mangc Ziouv Yesu. Bun mangc Ziouv Yesu. Bungx jienv hnyouv daux gaux tov Ziouv. Bungx jienv hnyouv daux gaux tov Ziouv. Ging-Guoqv benx hnangv cing-nzengc sieqv-dorn, haaix dauh maaih cong-mengh nyei bungx njien-youh, mienh hngongx biaa dauh, naanc jiez dangh maiv maaih youh dinc, naanc jiez dangh maiv maaih youh dinc. Ging jienv hnyouv yaac daux gaux. Ging jienv hnyouv yaac daux gaux. Saadaan Ziouv sin zinh nzengc. Saadaan Ziouv sin zinh nzengc. Mbenc ziangx yaac faix fim. Mbenc ziangx yaac faix fim. Zuqc zuov jienv daux gaux tov Ziouv. Zuqc zuov jienv daux gaux tov Ziouv. Ging-Guoqv benx hnangv cing-nzengc sieqv-dorn.